Okey, okey. Datuk Speaker, thank you for this opportunity to debate on the motion of thanks to our Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri on His Excellency Address. I note with enthusiasm that the central message from His Excellency Address is progress. A. Progress of the economy and the industry. B. Progress of public infrastructure and public administration. And C. Progress of human capital and environmental resources management. It is thus, Datuk Speaker, I seek your kind permission to speak in Iban for the remainder of my speech to address the issue of progress or the lack of it of the Iban community. Ahli Yang Berhormat, you can mix, I think, because I have not received notice that you will speak in Iban only. Yeah, actually. Even though that's one of the languages that can be used, but notice should have been given first. Actually, I give notice already, Datuk Speaker, on Tuesday. I have given notice already. Mine is quite a simple Iban language. So can I proceed, Datuk Speaker? Thank you. Datuk Speaker, enti gendang rayah nak ditebah, tentu bunsuan tu nak ninga. Enti sebang nak diterentang, dini petara ka mata. Hari nya ke sekali tu aku enggau tabi basa ngemai kitai semua ngekah lekan telah. Tentu bisi orang ngumbai tu jai tang mayuh mega madah ke tu manah. Tentu bisi orang ngumbai tu ngelaung lalu bisi mega madah ke tu ngerencah. Kita ke deka ninga angka bisi ngumbai tu ngena. Orang ke enggai ninga angka bisi ga madah ke tu salah. Sekumbang ke udah enggau orang nuduk ke menua Malaysia 51 taun tu ke udah, nama pemansang udah ulih kitai Dayak. Kesatu, ari sukut ekonomi, kedua, ari sukut education, ketiga, ari sukut cultural, keempat, ari sukut politik, kelima, ari sukut psychological, keenam, ari sukut sosial, enggau ketujuh, ari sukut spiritual. Baka merau, orang udah mangai di pala liu tang kitai agi ngeredayau di kaki rantau. Baka bejalai, orang udah mangai di rapi tatai tang kitai agi dedayau di rapi pulau. Baka bumai, orang udah nebang tang kitai agi ngasau. Baka nunu, enggi orang udah angus ngamau tang enggi kitai reban penupai mansau. Ni enda tinggal sintau kemarau langkang. Kati tu ketegal mimpi kitai Dayak enda nyentuk datai di menua alai Sengalai Lang Benguk di Tuchung Besanjung Sinjang Tatai Redai Isang. Kati tu ketegal mimpi kitai Dayak enda datai di Panggau Ragai Dedingai Nadai Nenjang, Panggau Lendat Betungkat Daun Sabang. Kati tu tegal mimpi kitai Dayak enda nuntung di Gelong Batu Nakung Nyingit Nyinggung Nyadar Nyerembang, Engkeranjik Padi Richah Rami Nyampau Dekenang. Kada enda amat cherita tuai. Ti madah ke kitai Dayak dajar bejalai dulu belakang. Enti nitih ke pematut kitai Dayak udah patut bisi universiti endur ngiri penemu, penau enggau pengelandik ngagai anak bansa. Bansa kitai mit besai biak tuai patut nemu pemesai guna pelajar sekula. Pelajar sekula tu pemuka untak, pemansut ari pemetang ngagai dunya penampak. Pelajar sekula tu pemungkah ulah ari jai ngagai ke manah. Pelajar sekula nya kunchi pengidup, penyerawang ati, penyawang seput. Pelajar sekula nya lampu penengau, tungkat pengidup, lalau pendiau. Pengedang tulang pemugar pengelungau. Laban iya, tauka rampai terabai kepit tauka baju pendinding kulit tauka payung pengelindung langit. Tauka kelambi pemap belakang tauka gandar sembar tulang tauka bekal pesindang nyingkang. Kitai Dayak mega udah patut bisi Rumah Dayak tauka institusi ti sebaka enggau Diwan Bahasa dan Pustaka. Alai kitai ngemansangka jaku Dayak ti majak lenyau di dunya. Alai kitai ngasu penemu ke menuku, ngira pengawa lama ngintu pengawa baru. Alai kitai ngingatka tampuk adat ngadu ke tusun tumbu. Ke pelasar kitai mintarka akal, ke pesindang kitai muka pemansang, ke sulu kitai ngadu ke perambu. Laban, dikelala bungai ari kayu, dikelala buah ari langgu, dikelala ulah ari penuyu, dikelala perangai ari. Penau, dikelala pengidup ari pengelusu, dikelala basa ari penyiru, dikelala bansa ari jaku. Kitai Dayak, ukai nadai duit, nadai ringgit, ukai nadai utai, nadai pemandai. Tang nyangka, nyangka, kitai Dayak nadai tuai ke amat-amat tau dikumbai tuai. Ke berani tan baka lantang ningkan Stephen Kalong, ke berani mejah atur ti salah baka Tun Jugah Apai Irung, ke berani bejaku baka ku tuai dulu Rekaya Temenggung, ke berani pintar baka bandar ke bejuluk Rebak Nyegang Nanga Keliung. Ke berani amat baka limbek Libau Rentap Apai Tambung, ke berani kempang baka Baka balang balai nyabung, ke berani changka baka dana laki tiung. Kitai ke ngumbai diri ketuai daya ukai dukur ari pangkat aja. Pangkat aja nadai guna enti enda kena enda kena bekereja ngemansangka bansa. Sesintung pen batu teluk ketupung ngi kitai enti enda dayung nadai menya tau meri untung menang bebeli. Segantang pen batu luak kenyalang ngi kitai enti enda ditandang nadai menya tau meri tebilang pansut pemerani. Sengkabai pen batu luak beragai ngi kitai enti enda dayung bumai. Nadai menya tau meri tebantai bulih padi. Ni taja indu taja kitai Dayak ke belanggai panjai bekengkang punggang, kepai-kepai ngambu diri nemuai ke Brunei pulai hari, ni landai indu landak kitai Dayak ke bebulu kak bekengkang labang, puting juring ngujung geraji. Ni beruang indu rak kitai Dayak ke ganggam lengan ngerumpang batang tebelian bui. Nama ku nadai ninga nyawa chemaru kitai Dayak nyeru ngetanka seliku penyangkai piang. Nama ku nadai ninga nyawa remaung kitai Dayak negung ngetanka padung di mua lubang. Nama ku nadai ninga nyawa nabau kitai Dayak bekangau ngemai ngetanka rantau tabau tau rantau tabau pengkalan tawang. Nama ku nadai ninga nyawa burung geruna kitai Dayak nyaris tetela ngemai ngetanka sempadan tinting kedang. Semina anak manuk kitai Dayak aja ke bisi didinga aku engkukuk ari Teluk Gelanggang. Ngerak tuai kitai Dayak enggai ke telalu telunga-lunga mejau tinduk ngandau enda nemu hari tawas teberingkas siang. Nama penyadi ti nama Dayak nyau danjan sulai lela ke bedega nyarang takang. Nama penyadi ti nama Dayak nyau danjan sulai lenyau ari baruh pun sandau liau ke kekitau nyerila. Tanggungjawap kitai ke udah dipilih nyadi tuai, udah dipilih nyadi YB ngena adat demokrasi. Mali disandang alang-alang. Mesti diangkat ke penapat inan, disejidang bambis tulang. Anang pelita megai bara, tak genggam kenchang sampai ke nyadi arang. Kitai ke kitai ke tuai patut ngemeranka adat berumah betuntung temetung, adat bumai betangkup punjung, adat ngasu bagi semeliung, adat napang bekunsi rintung, adat beban saum beliung, adat berikan bedua untung. Pemanah jungkung, sida betembung tumbuh besendi. Pemanah bintang, sida begentilang tumbuh bekecheli. Pemanah semut, sida besaup berangkut beribit bai. Pemanah ikan, sida beraban bereta ngaban ngempas di kerangan ulu ai. Tang penyai kitai mensia. Udu rangka raya sapu semua enggai beberi makai nengali. Bejalai ke tanggungjawab nyadi tuai sigi ukai senang. Laban sungai ne tau nadai wong kayu ne tau nadai bungkung sungai ne tau nadai gerugu betung ne tau nadai puku. Kitai ke tuai patut betesau, beputikka bala. Laban pusin dunya diatu bemain ngena game of numbers. Sapa ke enggai ansak, sapa ke lembau pajak, sapa ke lesuk pasak, sapa ke tinduk gerak, sapa ke lubah arak. Iya ke labuh katung, iya ke rebah tanggung, iya ke tumbang sukung, iya ke suntuk tulung, iya ke tinggal anjung, iya ke rapas surung, iya ke tenggelam pelepung, iya ke bentur kenjung, iya ke pandak tampung, iya ke rarat apung. Iya ke baruh pangal, iya ke meranggang sedal, iya ke singit ti tekal, iya ke tiris pakal, iya ke panjai tikal, iya ke belu kedar, iya ke repa papar, iya ke bisa tawar. Ngambika kitai Dayak sama bebatak nunda-unak padung jelayan, sama biririt baka tarit tali unan. Ngiri lalu ngesuh. Mantan lalu ngambuh, nempa lalu jepuh. Anak biak kitai Dayak ke majak rapa dipeda mata menjenung, ke majak lemi dipelepik pala patung, ke majak ikak dikechiak arung beradung, ke majak penat derakat tampung perempung, ke majak tepejuh jauh ke dalam kampung, ke majak tesat kena serangkap miga bekurung. Ngambika sida iya enda baka rusa, nyau terunda-runda makai buah empasa. Enda nemu diri kena sintak ama jarin rutan. Ngambika sida iya enda baka kijang, nyau rindang makai buah jabang. Enda nemu diri kena tebak jerungkang tanam. Ngambika sida iya enda baka pelanduk, udu gauk nyinuk makai buah abuk. Enda nemu diri kena singka anjuk bumpan ke buah buah. Utai manah kitai begerah, utai nguntung kitai begempung, jalai senang kitai beperansang, jalai nyamai kitai bekumbai. Singkang ngena kitai betunda, singkang ngidup kitai besaup. Biar pengelandik digembar penemu, biar ulah manah intu, biar ati tuchi chiru, biar jaku siru menuku, biar kereja bisi tuju, biar pengawa bisi bunsu, alai betumpu beruntu nyingkang. Meruan jelan, meruan paduman, tawas ngangkas muntai derandang. Hooha! Udah pengawa bepilih besai nengeri Sarawak dalam taun 2016 tu ila, aku ngajihka kitai Dayak tau bulih mimpi manah. Mimpi dibai orang nyempalang bintang enggau umbang pinang tuai, nyuluk bulan nyentuk enggau santuk sangkuh gansai. Bebentur lelubang guntur bepur saring begagai, bepaut lelubang ribut bepuput diau balai. Manchung diwung tujuh ranggung rantau panjai ngelimbang batu galang lubang beluai. Mimpi dibai orang nyempalang bintang enggau umbang pinang kejekan nyuluk bulan nyentuk enggau santuk sangkuh surat. Bebentur lelubang guntur temepur saring meneram. Bepaut di lubang ribut bebuput kaya beguntam. Manchung duung tujuh ranggung lapan betangkan ngelimbang batu galang lubang besiran. Mimpi nyatu kalu rian keban, mimpi nyarau sibau mansau setandan. Mimpi ngerarah kebuah melanjan buban, mimpi ngeruruk tampuk ati bulan. Ngambi enti jai, kitai jai empili burit tajam, ngambi enti umang, kitai umang kenyalang tansang meruan. Isa jai, kitai jai empili juring puting, isa umang, kitai umang kenyalang tangkung ke kaling. Datuk Speaker, with those reservation about the lack of progress of the Iban community in mind, I humbly support the motion of thank to our Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri on His Excellency address at the opening of this meeting of the August House. Thank you. Nya aja.